Abih bang ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ kiăng hmâo mơnit mông kơ mơi mơnit anai kơ mơtă mơtăn kơ rĭm čô phung djuai mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn tŏ mơni pơanăp met wa, brơi tơ ih thâo prăp met pran jua tơ ih laih dơ̆ng amăng tơlơi hơdip. Ră anai lĕ ta ƀuh laih cộng sản anai ñu lợi dụng ñu plư grăp anih, grăp plơi, grăp tring. Ră anai lĕ kiăng pơrŭng hăng tơ ñu, laih lŏm ta kơ ñu ngă ră anai. Anŭn hơnai ƀuh laih tơm ñu yap công chức nhà nước, hlâo dih đa ñu về hưu, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 70 thŭn laih, ană čô čĕ ñu hơnai lĕ hil nač tăm yơh, yua kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu anai lĕ, ñu kiăng pơrŭng amăng thŭn anai. Yua kơ lĕ ñu pơrŭng amăng thŭn anai lĕ, yua amăng thŭn anai yơh ta ƀuh lŏn ala hơnai lĕ djăp anih, tăm yơh kơ tơlơi ñit ñu anih lĕ. Ñu mă lŏn ala, ñu thuê ƀing ñu yap ƀing xã hội đen kơ tơlơi kơ lŏn ala ană pơčah kơma Dega ta pô. Anŭn hrơi tơm brơi jing lơ 21, kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi video ƀơi anih čar Việt Nam tơ dih. Kơ tơlơi ană ƀuôn sang, kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi kơnuk kơna sĭ lŏn ană ƀuôn sang. Sơkê Hùng. Hùng sĭ lŏn lĕ yua dah ƀu hmâo thông qua kơ ană ƀuôn sang ôh. Laih dơ̆ng să kit ket ket brơi, laih hmâo cung cấp brơi ƀiă ôh. Amăng anŭn wơ̆t ană ƀuôn sang ƀu djơ̆ sa čô ôh. Lu mơnuih luč lŏn. Yua kơ ƀing ñu ngă. Anŭn ñu yua hăng tơlơi tui ñu ayŏng adơi ƀuôn sang. Hrơi tơm brơi ƀuh laih, kơ mơi, hrơi tơm brơi kơ mơi hmâo mơđung tơlơi video, ih ƀuh kơ tơlơi pơčăm ƀing tăm yơh. Ñu mă ƀing mơnuih, ñu thuê ƀing mơnuih, ñu yua ƀing kơ lăk ai. Nao ngă brơi kiăng brơi, ƀu brơi nao mŭt tơma ƀơi lŏn kơ ñu kiăng mă bruă ôh. Pơ ană ƀuôn sang ta, brơi tơ ih hiư̆m pă ih mĭn, mơ̆ng anai pơ anăp brơi tơ ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna. Yua anŭn tơlơi pơkơdơ̆ng anai yơh, sa tơlơi yôm ƀu hmâo bruă mơta kơt ôh, kiăng arăng pơkra đôč đač tơdah ƀu hmâo tơlơi rŭng met wa. Samơ̆ mơta mrô sa, brơi tơ ih răng, tơdah brơi ih brơi arăng iâu anai rŭng. Brơi rơkâo kơ tơlơi lŏn ala mơ̆ng Trung Quốc, laih dơ̆ng Hoàng Sa, Trường Sa brơi ih mơneo. Bruă anai bruă tơ ñu, ƀu djơ̆ bruă kơ ta ôh. Ta ră anai lĕ hiư̆m pă, ta kiă kriê lŏn ala ta pô đôč. Pô ƀơi. Mơtô ñu anih kring Dak Lak. Mơtô ñu hmư̆ hing arăng mă lŏn ala anai abih plơi mơtam nao. Năm nao čô dua met wa. Nao 2000, 3000, 2000 čô nao. Pơkơdơ̆ng. Pô blơi lŏn anŭn. Laih dơ̆ng ñu dah ñu mă čô anŭn abih. Plơi mơ̆ nao pơ ủy ban, nao pơ xã, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh anŭn. Ngă tơ anŭn kah. Anŭn hơnai lĕ jing arăng brơi laih kơ tơlơi găl hăng tơlơi phiăn, tơlơi ur krao kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Yuan iâu bật đèn xanh brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn tơlơi ur anŭn lĕ ƀu djơ̆ hmư̆ mơ̆ng anih čar tơña ôh, brơi tơ ih ur kơ ih pô. Yua lŏn ala tơ ih pô. Anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ ta ƀuh, lu ayŏng adơi plơi pla tơgơ̆n mơ̆ng Mi brơi ur krao. Anŭn ta soh tơlơi phiăn luật quốc tế lĕ met wa. Mi lĕ ñu hmâo tơlơi rơngai laih. Mi ƀu thâo pơgŏ ta tơlơi ur krao. Mi lĕ kơnơ̆ng ñu thâo pô tlah kơđi, kơnơ̆ng ñu thâo nao pơkah brơi, tlah kơđi brơi ană ƀuôn sang Dega ta đôč. Pơ ta hăng tơlơi rŭng, ta hăng Yuan, ta khŏm rŭng, ta khŏm ur, ta khŏm pơkơdơ̆ng, kơt bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn čang kơmang met wa. Yua kơ lĕ, ta ƀuh laih, ơi yă ayŏng adơi met wa khŏm tŭ tam hlâo dih. Truh rơnŭk kâo pô, thŭn 2001 kâo ƀuh tơlơi ur anŭn lĕ, hiư̆m pă ta ur. Anŭn ur krao, djơ̆ yơh ur nao, dua pŏk ngăn kô̆ đôč, djơ̆ yơh. Samơ̆ hiư̆m pă tơ arăng mă tơña, ƀu lĕ ôh ta pô kiăng. Hiư̆m pă lĕ, tuh nao pơ Mi dih, tuh nao ơi mơthom kơ brơi ur krao, ih ƀuh yơh. Tuh nao kơ Mi, tuh nao UN, tuh Liên Hợp Quốc ur krao, brơi ur krao. Ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn hơdră mơ̆ng anai lĕ ñu iâu tơlơi lŏn čar. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng nao djru kơ ta đôč đač ôh dah ta hmâo rŭng. Anŭn ta khŏm ngă kơ ta pô, nao kơ ta pô, pơdah kơ ta pô yơh ayŏng adơi met wa. Laih dơ̆ng, kơ mơi mơthưr, ih ƀuh laih hrơi tơm brơi jing lơ 20 tơm brơi. Tơm dih anŭn lĕ jing kơ tơlơi ană ƀuôn sang Dega ta pơhơdơr kơ lĕ kơ tơlơi ơi yă met wa khŏm tŭ đưm hrơi lơ 20 blan 9. Hiư̆m pă ta ƀuh, rơngot hă mơ̆ hmâo kơ ƀuh arăng đĭ ƀơđa bình luận. Hiư̆m pă ñu ngă pơhơdơr tlaih ană ƀuôn sang mơ̆. Đa hiư̆m pă lĕ ƀing ñu ngă anŭn lĕ hiư̆m pă ñu, ană ƀuôn sang hmâo sai huă ñu ƀơ̆ng mă. Tơ anŭn ñu mưč kơ ƀai kơ đang đĭ met wa. Anŭn lĕ abih bang ayŏng adơi met wa brơi ta thâo pơjing. Abih bang bruă. Ta anăm nŏng mưč ôh. Tui ta ƀuh met wa ayŏng adơi pơhơdơr sat lĕ yôm phăn. Pơ ta kơt ta pơhơdơr, kơt ta kiăng djru kơ arăng lĕ. Tui kâo mơi pô anŭn kuah tlam anŭn ƀap ƀap tlam ƀap kuah anŭn kơt ih djru kơ mơi ih hil kơ mơi lĕ. mơi ră anai mơdah đĭ abih bang. Tơlơi sat, tơlơi hiam, wơ̆t ƀing Đêga ta mơ̆ ñu ƀu djơ̆ mơi mơdah mơ̆. Tơm ƀing tŭ pơ Mi ñu ƀu krŭ mơi mơdah mơ̆. Yua anŭn hơdră kơ mơi ngă. Yua kơ mơi pơdah ƀu djơ̆ mơi hil kơ ñu ôh. Mơi pơdah anŭn lĕ kiăng ñu thâo plih, kiăng thâo ƀuh kơ lĕ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta čŏk hia. Đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, lŏn ala Đêga ta lăng arăng tŭ pĭ pet. Ană bơnai ta arăng tŭ čŏm. Anŭn mơi mơdung. Ƀing ta anăm pơmĭn ôh, kơ tơlơi ƀuh ƀing ñu lĕ, ñu hil kơ mơi lah, ngă rŏh kơ mơi lah, yur wê kơ mơi ƀu krŭ anai dih. Tơpul tơlơi pui. Ta pơsar kơ ñu thâo jăk, tơdah ta ƀu sar ñu ƀu jăk ôh. Yua dah bruă kơđi čar ƀu djơ̆ kâo ngă hơpô sang kâo. Ƀu djơ̆ kâo ngă hơpô dih, ƀu djơ̆ ngă hơpô anai, ngă abih bang. Wơ̆t hlâo mơnơ̆ng rŏng ruăč mơ̆ kiăng mơ̆ tơlơi rơngai susah luč. Anŭn ƀu djơ̆. Kơ tơlơi dưi lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi dưi mơ̆ng Mi ôh dưi, dưi ta pô. Ƀu djơ̆ tơlơi leh tañ kiăng mơ̆ng Mi ôh, kiăng yua ta pô. Anŭn ƀu djơ̆. Yua kơ ta kơ mơi kiăng rŏ ruai anŭn lĕ. Tơpul sai huă ñăm ƀơ̆ng. Ta ƀu nao ôh hiư̆m pă lĕ. Arăng thâo djru ta lĕ. Ta ƀu hmâo tơlơi rŭng ôh hiư̆m pă lĕ. Arăng thâo phat kơđi pơkă ta lĕ. Arăng tŭ lăng. Hơnai ƀuh Yuan, hơnai ñăm plư Yuan pia lợi dụng tôn giáo với nhân quyền anai. Djăp anih tăm. Hăm plư abih. Wơ̆t ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hmư̆ lĕ nhân quyền. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh nhân quyền tôn giáo mơ̆n wa. Tui ta ƀuh yua tơlơi đaŏ mă mơ̆ng thŭn 2001. Kơ tơlơi đaŏ, leh ta kơ lŏn čar ta nao ur krao lĕ. Kiăng nao nhân quyền tăm yơh. Tôn giáo. Ñu ơ nao nao, pơdah nao nao. Hơnai ƀuh ñu thực thi kơ nhân quyền tôn giáo hơnai Việt Nam hơnai. Ñu sang jơnum djăp anih tăm. Leh ƀing pơ Mi dih lu mơ̆ ñu hơdôm ƀing cộng sản hơnai hiư̆m pă. Ñu ngă kâo jơlan. Ñu tơm brơi mục sư pơ Mi dih. Ih ƀuh yơh mĕt wa. Sang jơnum, sang jơnum phŭn tăm ñu nao plư. Ƀuh. Yua anŭn kơ mơi mơthưr brơi abih bang brơi tơ ih răng. Leh bruă mă. Anŭn brơi ih ƀuh leh, dŭm ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar Mi. Ƀơi anih project kơ tơlơi nao hơdơr pơhơdơr kơ bruă kơ lŏn čar, pơhơdơr kơ ayŏng adơi plơi pla ta djai, leh dơ̆ng ñu hmâo lăm wing ling kơhan Mi, ling kơhan ƀôn sang Đêga ta mơ̆, đĭ mơthưr, pia hlak kơ hăng glông rơngit, mơthưr. Anŭn mĕt wa. Anŭn hmâo mơ̆ đa lĕ hiư̆m pă ta pơdah hlak kơ anŭn rơngai mơ̆ lŏn čar. Pơ tơdah ta ƀu pơdah anŭn hiư̆m pă thâo, bruă anŭn ta pơdah yơh. Ih ngă yơh ih nao. Tơlơi rơngai, ƀu djơ̆ rơngai ñu dŏ ƀơi hlak kơ dŏ anŭn. Tơlơi rơngai ñu dŏ ƀơi ta pô, ta khŏm pơdah. Wơ̆t hlak čăm pru. Hlak kơ lĕ pơmôtô Yuan pia, tượng trưng ñu yua khẩu hiệu. Tơlơi găl, kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Ƀu djơ̆ tơlơi ôh, tơlơi tui yua hlak kơ ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi hlak kơ yơh či tơlơi găl, ta hmâo kŏ kô, ta pô sang lĕ, kơ hmâo bung, hmâo pơnăng, hmâo kơmeh, hmâo kơñian, hmâo tring kơ anai yơh. Anŭn kah ñu thâo tôm pô sa pô sang. Anŭn kâo ƀuh lĕ ră anai đa pô anai lĕ yơh lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih, kơ tui yua kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn kâo mơi dŏ anai, anai, anai. Kâo dŏ anih Thái anai kâo dưi hiăp, kâo nao truh pơ Mi anai kâo dưi hiăp. Tơ kâo dŏ Việt Nam kâo dưi hiăp, ƀu dưi hiăp ôh. Yua kơ lĕ, ih ƀu dưi ngă sa mơta kơ ôh či. Ih đăng đĭ ñu rĕ mơ̆. Tơ hmâo ñu lĕ, tơdah ih thâo, ih kơtang, ih rơgơi ñu lĕ, ih dŏ Việt Nam ih pơhiăp. Ih dŏ ih hlơi anŭn thâo, hlơi anŭn hmư̆, ih hlơi tui ih. Kâo pơhiăp anŭn ƀu djơ̆ kiăng kơ tui ôh. Kâo pơhiăp anŭn brơi kơ ih ƀuh. Yuan tŭ juă ih mĕt wa. Kơ ƀing ngă asâo Yuan, ƀing đaŏ plư, ƀing đaŏ ƀlŏr, ƀing ngă ayăt druă anŭn brơi ñu ƀuh thâo. Mơ̆ng anai pơ anăp jơlan ñu nao. Hơnai hơdip pơ Yuan, thâo ñu dŏ ƀơ̆ng prăk Yuan, Yuan wai lăng ñu. Tơ kơ dih hiư̆m pă. Yuan kơ hiư̆m pă ñu, tlưh hiư̆m pă mă ñu nao. Tui hơnai Yuan ngă sat thâo mơ̆ dŏ, dŏ pơ Kampuchia, dŏ pơ Thái, dŏ pơ Mi anai yơh. Rŏn lŏn rơngai tơlơi dŏ mă pơ ană ƀôn sang Đêga dŏ ngă ayăt Yuan hiư̆m pă. Ñu thâo mơ̆, dŏ kiăng dŏ Yuan. Yuan kiăng mơ̆ ñu. Pă ñu nao. Nao Kampuchia, Kampuchia jum, nao Thái, Thái kiăng mơ̆. Kiăng mơ̆. Anŭn mơ̆ng anai yơh hmâo tơlơi găl kơ bruă kơ lŏn čar Đêga ta krŭ. Mĕt wa. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang anai hlŏm čih mông laih, čah ƀiă mơnit mĕt wa. Tơlơi mơtă mơtăn, tơlơi mơling tăp, kơ tơlơi ƀing Yuan anai ih ƀuh laih. Kơ tơlơi ñu prăp mĕt, kơ ană ƀôn čô, ană čô, ană biă ƀôn sang ñu. Kiăng ur krao, kiăng tlưh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam 2025 anai kiăng tlưh kah, kơ tơlơi plih khẩu hiệu kơ ñu, čem kru tơ ñu. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu đom hơnưh kơ Mi 3.000 tỷ đô la. Kơ tơlơi đom hơnưh mơ̆ng rơnŭk tơlơi đưm lă hlâo hlâo dih. Ñu iâu Mi nao blah. Pơdih mĕt wa. Anŭn Jrai New Free ta ƀăn lăn lah.